dos presentashon. Ami lo papia hopi, djis kòrtiku introdusí. Na mi man drechi nos tin Juni Ignacio, ku ta direktor interino di Curaçao Airport Holding, i na mi man robes nos tin señor Jerry Semper, konosí pa boso, ku ta presidente komisario di Curaçao Airport Holding i lo por kontestá si tin pregunta den su direkshon. E plan aki ta importante pa nos ekonomia i nan pone pa na promé lugá i lo splika un bes aki tambe pa komunidat en general e ròl di Curaçao Airport Holding. Pasobra mi ta komprendé ku tin be i nan ta zona kasi meskos CAH ku CAP, K ku kap. Dus un bes aki nos lo duna oportunidat pa direktor interino señor Ignacio duna un splikashon di e ròl. I esaki tambe ta ankrá den e plan stratégiko di mas aña. I nan ta trata di tres ròl ku lo splika un beki, ku ta e parti di supervishon, e parti di desaroyo di air service i e parti di desaroyo di e real estate. I ku esei mi ta sumamente kontentu ku Konseho di Minister a bai di akuerdo ku esaki, pasobra nos ta mira esaki komo sumamente importante pa desaroyo ekonómiko. Tin un potenshal enorme einan. E konsepto di Airport City ku ami komo minister ta sostené kompletamente i einan nos ta kere ku algun proyekto ku ya kaba tin einan den desaroyo nos lo por usa e espasio ku tin einan rondó di e komunidat di aeropuerto pa krese nos ekonomia nun base duradero. I esei naturalmente ta nifiká empleo pa nos futuro generashon. Importante pa bisa ku e aprobashon di e plan di mas aña aki ta ta di vital importansha tambe pa laga bisa e governance, e corporate governance di e kompania aki en kestion, pasobra awor aki si fin di luna akshonista aprobá esaki, nos hunta di komisario tambe tin un instrumento pa duna guia. I naturalmente hasi nan parti di supervisá e trabounan di gerensha di Curaçao Airport Holding. Dus esaki ta un parti ku no tabata tei in place, ku awor aki si nos ta serka pa esaki tei na su lugá. Tei nan mi kere tene e parti di introdukshon i pasa palabra pa señor Ignacio. Danki Minister Rhuggenaath. Di mi banda tambe un bon dia y un feliz aña na tur miembronan di prensa y tambe demas presente. Manera Minister a bisa caba mi nomber ta Wilhelmus Juni Ignacio, director interino di Curaçao Airport Holding. Manera boso sa, Curaçao Airport Holding ta un compania di gobierno y e ta doño di nos aeropuerto Hato i e áreanan rondó di dje. Pero Airport Holding ta responsabel pa supervisá e funshonamentu di e aeropuerto, kual a wòrdu otrogá na Curaçao Airport Partners pa medio di un konseshon di 30 aña. Tambe Curaçao Airport Holding ta responsabel pa desaroyá e áreanan rondó di aeropuerto. Ku aprobashon di e plan stratégiko aki, e Masterplan 2014 pa 2018, Curaçao Airport Holding por kontinuá ku su vishon pa logra un aeropuerto ku servisionan ekselente i krea desaroyo sosioekonómiko pa nos pais. Atraves di añanan, Curaçao Airport Holding a bin asumí diferente ròl, entre otro esun di supervisor. Sí. Manera mi a bisa ku Curaçao Airport Holding a bin atraves di añanan ta asumiendo diferente ròl, entre otro esun di supervisor, kaminda kinan e meta ta pa pa. Sí, e kaminda e meta ta pa sigurá un bon operashon di e aeropuerto i dor di monitoriá e funshonamentu i e maneho di kap pa medio di e asina yamá DOMA, Development Operation Maintenance Agreement. Esun di promotor kaminda ku. E meta ta pa aportá na e kresementu di nos airlift dor di kontribuí finansieramente ku e proyektonan den e área aki. Nos tin e ròl tambe di desaroyadó, kaminda e meta ta pa desaroyá tur e áreanan ku tin rondó di nos airport. I tambe finalmente nos tin e parti di interno, di nos prosesonan interno tambe ku nos ke praktiká continuous improvement riba nan, di tal forma ku nos por logra ekselensia den e prosesonan aki i na moda ku e kompania por funshoná na un nivel haltu kontinuamente tambe. E masterplan stratégiko aki ta duna prioridat na e diferente ròlnan ku CAH a bin ta asumí e último añanan aki segun nan kategoria. Por ehemplo e parti di supervishon, parti akinan, ta e parti ku Curaçao Airport Holding lo bai ta mas proaktivo i mas dirigí riba dje. E anto enkontrá li na e parti di airlift support, einan nos lo ta un tiki mas pasivo i tambe den e área di Airport City Development nos ta un tiki mas pasivo. Manera mi a kaba menshoná, Curaçao Airport Holding lo bai ta hopi proaktivo bezig den e parti di operashon di e aeropuerto, kaminda huntu ku cap, Curaçao Airport Partners, nos lo bai hasi un invershon aproksimadamente di 35 mion dòler pa ekspandé e aeropuerto. 35 mion dòler pa ekspandé e aeropuerto, di kual segun Doma ta yegando e tempu pa hasi esaki pa por akapará 2.5 mion pasahero. Den e invershon aki Curaçao Airport Holding lo partisipá ku 10 mion dòler i cap ku 25 mion dòler. Tur esaki ta posibel pa Curaçao Airport Holding debí na e asina yamá Airport Trust Fund, kaminda ku nos tin fondonan ku nos por yuda invertí bèk den nos aeropuerto. Na banda di esaki, Curaçao Airport Holding lo invertí un suma aproksimadamente di kuater mion dòler adishonal den e asina yamá wow projectsnan, kual ta e proyektonan ku lo mester bai halsa nos estétika aun mas tantu dor di proyektonan manera entre otro e-gates, interactive floors i asistensia pa pasahero pa medio di un holograma. Finalmente e parti di Rooseveltweg kaminda ku ta drenta i sali e teritorio di aeropuerto tambe lo keda rekonstruí. E kolaborashon ku cap pa por kumpli ku tur esakinan a keda konfirmá na desèmber último ora ku Curaçao Airport Partners i Curaçao Airport Holding a firma e asina yamá Financial Support Agreement i e wow Agreement. Pa loke ta trata e airlift, manera mi a bisa nos ta bai un ta un tiki mas pasivo pero alaves aktivo si. Curaçao Airport Holding lo traha huntu ku su partnernan stratégiko, kende ta CTB, Chata, Curaçao Airport Partners, Curoil, pa sigui engrandesé esaki manera ya nos a bini ta hasi pa añosnan. Kaminda por ehemplo nos a invertí anteriormente un suma di dos mion dòler pa por a yuda introdusí rutanan direkto pa Kòrsou for di por ehemplo Alemania, Düsseldorf Curaçao, bulá dor di aerolínea Air Berlin. Nos a introdusí konhuntamente tambe e buelo New York Kòrsou direkto ku kompania JetBlue. I tambe nos a introdusí e buelo Manaus Kòrsou ku nos kompania nashonal Insel Air. E aña aki atrobe Curaçao Airport Holding a reservá un mion den su presupuesto, mion dòler, pa por yuda den e área aki i di tal forma kontribuí ku e masterplan di turismo. Pa loke ta trata Airport City, manera mi a menshoná un ratu na ei, nos ta un tiki mas pasivo, pero esei ta nifiká sí ku nos lo ta bai ta para ketu. Sin pèrdè enfoke riba e ekspanshon di e aeropuerto, nos lo trata na mehorá nos esfuersonan pa trese invershonistanan pa invertí den nos área. Den nos persepto, un master plan, un master developer, osea Curaçao Airport Holding mes, o un terser partido o un kombinashon, lo mester desaroyá e área aki konforme e vishon di nos Airport City Plan. Esaki, e Airport City Plan, boso por tuma nota di dje riba un site ku nos tin òf riba un link ku nos tin di YouTube, nos a mira e plan visualmente. Na e momentonan aki, ya nos tin proyektonan manera entre otro Eco Park, SWAC, manera Minister a menshoná, Sea Water Air Conditioning, CMCC, ku ta Commodity Center Curaçao, i tambe un proyekto di un Country Star Condo Hotel di e grupo BSL, ku ta den e pipeline. Pa por aselerá e ehekushon di e Airport City Plan aki, Curaçao Airport Holding ta bezig ku un partido ku ta interesá pa desaroyá e área kompletu na nan mes riesgo. Un akuerdo similar ku lokual nos ta tin na añanan 2003, ku yama e Care Agreement, ta wòrdu aspirá na e momentunan aki ku e partido aki. I pa terminá mi ke bisa ku firmando un akuerdo asina aki, lo por sigurá entre otro un entrada balansá entre e ganashinan ku ta wòrdu hasí i e fee fiho, staf i personeel dediká pa e área development i tambe un kompromiso di e grupo aki pa a lo ménos un invershon di e próksimo sinku añanan benidero. Te akinan mi keda yega pa hora aki, si boso tin pregunto boso por hasi esei libramente. Danki pa boso atenshon. Naturalmente e e promé pregunta ku lo pop up riba seka tur hende lo ta, ki esaki lo bai nifiká pa e airport tax? Airport tax. Si si señor Ignacio por kontestá esei, aunke mi sa ku esei ta deskartá. E ekspanshon? Henter e plan, eh. Bon, pa ku e airport tax no tin kambionan den momento aki. Laga nos bisa direktamente ku ta bai afektá un subida. E manera bo sa ku e petishon pa por hasi kambio den e tèks ta sosodé pa medio di BTPU i esei ta wòrdu hasí dor di Curaçao Airport Partners, kisas e por enfatisá mas ki rato riba dje. Kaminda ku nan ta wak e invershonnan kompletamente ku nan lo hasi, ku den e añanan benidero ku nan tin, ku nan por logra rekuperá esaki. Pero te asina leu kuminsá, nan a hasi un petishon, e petishon ta bezig ainda, si mi no ta ekiboká. Tin mas pregunta riba e parti aki? Bon dia. Mi ta kòrda ku ta segun mi aña pasá mei ku nèt promé ku señor Adriaans Ba a inaugurá un bòrchi na Mirador ku lo bai kambia henter e kaya ei dilanti. Awor ke mi ta tende ku ta na desèmber a firma un akuerdo ku kap pa bai pak e an. Kon bin ta dura asina tantu siendo ku aña pasá a present'é en ekstenso, pone bòrchi, pone e barinan oraño i poko a poko m'a mira e barina ei disparsé, ku ainda tin un situashon hopi peligroso einan. Kon bin ta durando asina tantu? E aprobashon di DOA. Anto manera boso sa kisas esaki ta tuma su tempu pasobra bo tin ku traha e kaya konforme DOW su plan. Anto a resultá ku ta tin partinan di e kaya ku no tabata konforme DOW su plan. Dus nan mester a bai mesa bèk pa drecha esakinan. Anto na momentu ku nan ta kla nan ta duna e proposishon ku por traha e kaya. E kaya tabata un onderdeel tambe, un parti di e mirador. Ke meni ta dos kos a sosodé den un, ta bin bòrchi pa inaugurá e mirador i na e mes momentu a anunsiá ku lo bai traha riba e kaya tambe. Dus e mirador mi ta kere lo bo tabata ke men tabata tin. E bòrchi a bin pa anunsiá ku ta bai bin e kaya, pero ta e mirador a inaugurá na e momentu na mei. Ta tin un rueda di prensa pa papia over dje kaya apart. Ok. Si? Si, no, pa ta duidelijk, a anunsi'é, e motibu ku ta tarda ta pasobra ku ora bon Curaçao Airport Holding ta invertí sèn pa drecha un kaminda ku eigenlijk ta públiko. Anto na momento ku un kompania tin ku bai tuma su pèrmitnan na DOW, a blijk den nos kaso ku no ta tur kos, vooral e situashon peligroso, tabata korekto. Dus mester hasi sierto redesignnan, anto esei ta ganando su kaminda. Pero nos tin su atenshon, nos ta ponendo pia riba gas pa aselerá kos, pa trese desaroyo, pero nos ta konsiente ku el a tarda, pero no ta e tarda muchu mas si. Tin basta morto ta kai den tráfiko di Kòrsou i tur bes ku mi ta na Mirador mi ta mira situashonnan hopi peligroso ku nan ta hasi manera un U-turn einan. Kuantu ta bai dura promé ku kuminsá ku e trabou nei pa drecha situashon einan? Mi ta kere nos ta papiando di algun siman pa algun luna, pero no no aña mas. Dos siman pasá mi a bai Mirador ku mi famia, ku mi yunan den outo, anto mi a mira e kos ei un par di bia. Dus mi sa ki bo ta papiando, pero e tin nos atenshon, anto no ta un kos ku ta bai dura muchu largu mas. Pero mi no ta durf bisa bo un timeline ku un fecha, pasobra mi no tin un bista awor aki unda e proseso na DOW ta. Pero e tin nos atenshon kompletamente, si. Ok. Mi a hasi un pregunta mas bo? Ok. E plan, e partido ku ta negoshando kuné pa bai desaroyá e Airport City òf whatever ku nan bai yama, den ki tempu nos lo tende ku esaki lo ta realisá? Bo tin un deadline p'e? Bon, nos ta, nos tin un deadline, laga nos bisa nos ke pa yüni mas tardá nos tin un, òf mas trempan, aprel, nos tin un, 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 nos bisa un akuerdo firmá ku nos por kuminsá duna prensa i demas konosínan e e notisia ken e ta bai bira i kon esaki lo bai tuma lugá. Ok, pasobra den pasado ta tin papia di di hotel, restaurant ku yen kos. Awor ke mi ta tende ku nan ta liber pa desaroyá manera nan ke? No, konforme nos Airport City Plan. Ok, nos tin un Airport City Plan ku ta delineá kon nos ke desaroyá e área, anto nan tin mag di desaroy'é si nos yega na un akuerdo konforme e plan. Anto e plan kaba den e e plan kaba ya nos tin sierto kos ku ta andando kaba ku mi a duna voorbeeld ku ta e bijvoorbeeld e sea water air conditioning ku ta andando kaba ta un proyekto andando kaba nos tin e proyekto awor aki di e di e tri e tri star condo hotel ku nos ta bezig kuné ku nos mas lihe ku ta posibel nos ke start esei tambe nos tin e proyekto di e commodity center ku ta den pipeline dus e ora ei e master developer tin ku inkorporá esakinan den su total plan pasobra nan ta parti di e airport city. Por último, señor Rhuggenaath, den pasado señor Stanley Palm a bisa ke invertí den aeropuerto i e no ta kere mashá den e proseso di desaroyá e airport city, tur lokual tin rondó di e aeropuerto. Komo ta bai sostené e partidonan aki? No, la bisa na promé lugá semper mi a kere den Airport City. Mi tabata, tempu mi tabata diputado tambe inbolbí den e diskushonnan inisial ku a redundá den e e plan di Airport City ku señor Ignacio a menshoná. Pues mi sosten ta keda konsistente den esei. I manera mi a bisa tambe mi ta mir'el komo un oportunidat inmenso pa nos desaroyá nos ekonómiko na un manera, nos ekonomia na un manera duradero. Pues tin tereno einan, lain ponele un poko simpel, e terenonan ta aksesibel i kla pa wòrdu desaroyá, naturalmente tin ku sosodé a base di un plan. I e parti di e, laga bisa, e Master Development Agreement, dikon nos ta sostené esei? Pasobra e kompania Curaçao Airport Holding i su kapasidat naturalmente. Ta chikitu, ta un kompania relativamente chikitu i e ekspertisio ku bo mester tin pa desaroyá un tereno asina vasto simplemente no ta den e kompania i pues a skohe i manera señor Ignacio a splika e ròl pa lokual ta desaroyo ta un ròl semi-pasífiko kaminda e entidat ta buska e partner e ora ei pa bai desaroyá ku tin e konosementu i tin e relashonnan internashonal pa por desaroyá i trese e kompanianan ku ta bai inbertí a base di e plan ku ta aprobá. Dus esei ta e intenshon i e tin mi sosten kompletamente. Señor Ignacio, e ala bieu di aeropuerto tin plannan p'e? Si ta si, kiko ta bai hasi kuné? E pregunta ei mi ta kere ta mihó pa señor Blanchard kontest'é. Na caminda. Por ta ta conteste den su den su presentacion mes caba. Esey ta e presentacion. Señor Ignacio, mi mira e plan aki hopi bunito, hopi nacho, interesante. Ponye na papiamentu tambe, pasobra na ingles. Sí, esei nos a diskutí tambe kaba. Klaro ke ta wòrdu trahá na Papiamentu, realisá ku un strategic master plan asina ki ta wòrdu aprobá dor di Raad van Minister, esei a pasa dertig desèmber, anto e ta wòrdu ratifiká, si mi mag bisa asina, dor den un ava na fin di luna. Na momento ku esei pasa, e ta akshonista ku su representante komo Minister Rhuggenaath por hasiele públiko as he so chooses, konosiendo mi ta kere no ta niun problema, pero mi tin un spell check di papiamentu ku men mi ta take care di dje mi mes. Pa señor Ignacio, bo por konfirmá na mi e proyekshon ku bosnan ta pensa di 2.5 miyon, esei ta nifiká outbound i inbound total, korekto? No, no, no solamente ku nos ta bende 2,5 miyon. Pasobra konstantemente públiko ta kere ku ta 2,5 miyon nos ta bai haña. No, ta korektamente, señor Perez. Anto riba e asuntu di asfaltamentu einan di e kamindanan, mi kier hasi un opservashon. Lo por pidi DOW pa sera e dos tres burakunan ku tin ku tur e bus grandinan ta pasa, ku e turistanan ku kabi yega tur dia. Mi ta kere ban di Grot van Hato tin dos di nan, mas pabou tin un mas, anto raspa e kaminda laga nos bisa dilanti SLM su kantorinan. I un otro sugerensha mas, no por pone algun di e, kon ta bisa, polis drumí nan e pida asfalt ei nèt na e miradornan ei, ke men parti pabou unu, mi tambe ta mira ke outonan ta pasa ku masha hopi velosidat. E otro partinan di aviashon mi ta laga nan pa next presentation. Ta tin mas pregunta pa e presentashon aki? No? E ora ei nos ta.